Политехника институчӗн юбилейне килнӗ Мускаври машиностроени университечӗн ректорне Андрей Николаенкона республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем ӗҫ рынокӗнче кирлӗ кадрсене хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти политехника институтӗнче 2700 ҫын вӗренет. Филиалта вӗренсе тухакан специалистсем ӗҫ рынокӗнче питӗ кирлӗ. Инженер пулас текенсем те республикӑра сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Мускаври машиностроени университечӗн ректорӗ республика Пуҫлӑхне Мускаври аслӑ шкулсен филиалӗсене упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Малашне те вӗренекенсене пахалӑхлӑ пӗлӳ парассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлеме шантаратпӑр терӗ вӑл.